principio parece ignorarlo, pero unos momentos después, mientras está usando el lavavajillas, el armario vuelve a abrirse de repente, esta vez de forma aún más violenta. Sobresaltada y muerta del miedo, sale corriendo de la cocina. ¿Qué es lo que abre esas puertas? ¿Simples bisagras en mal estado o algo mucho más siniestro? Ahora viajemos unos días atrás, al 3 de julio de 2025, y conozcamos al capitán Casquet, un hombre con una fascinación, podríamos decir un tanto particular. Él lleva casi un año en esta actual casa, sin incidentes, y le encanta coleccionar objetos extraños y macabros, muchos de ellos procedentes de funerarias, con una clara conexión con los difuntos. Un día, un amigo le trajo una nueva remesa de estas inquietantes curiosidades, y a los pocos días después, el ambiente en su casa cambió drásticamente. Mientras grababa un vídeo relatando estas extrañas experiencias, algo quedó registrado que le helaría la sangre. Lived in this house for probably